Ukiortaami politiit sumiiffinni arlalinni ulapaarsimaqaat. Taamaattorli sumiiffinni amerlanerpaani eqqissisimasumik ukiortaarsiortoqarsimasoq politiit pigaartut oqarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen pernaammik ukiortaami oqalugiarpoq. Tatiginnileqqinnissarlu annertuumik anguniarneqartussanngorpoq. Ukiortaami pilluaritsi. Ukioq mannalu Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli politiinit. Nuna tamakkerlugu ukiutoqqami ukiortaamilu politiit ulapaaraluarlutik annerusumik ajoqusertoqarsimanngikkaluartoq politiit angerlarsimaffinnut eqqissiviilliorfiusunit orniguttariaqarsimasut paasiniaavigisatta oqaatigaat. Qaasuitsumiit politiit pisortaat Kasper Berthelsen oqarpoq ataatsimut isigalugu pigaartut ulapissimanngitsut. Aammattaaq Aasianni ullaakkut tallimat missaanni blokkini inissiat ilaat ikuallassimavoq ajoqusertoqaranili. Ilulissani angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqalaarsimavoq nakuuserneq ataaseq ataatsimillu imigassartorsimalluni biilertoq tigusarineqarsimalluni. Sermersuumi illoqarfiit pisoqarfiulaaraluarlutik eqqissisimaffiusimasut taamaattoq Nuummi eqqissiviilliortoqangaatsiarsimasoq oqaatigineqarpoq. Ukiutoqqap unnukkuani Nuummi mittarfiup aqqutaani biili ajutoormat ilaasut ikiorserneqartariaqarsimapput annerusumilli ajutoortoqanngitsoq Sermersuumi pigaartuusoq Brian Thomsen oqarpoq. Kujataani Narsami Nanortalimmilu eqqissisimasumik ukiortaarsiorfiusimavoq, taamaattoq Qaqortumi politiit pigaartut qaatillutik ukiortaamilu ulaperujussuartariaqarsimapput. Eqqissiviilliornerpassuarnillu orniguttariaqarsimallutik politiit Kujataani pisortaat Bendt Ole Kleist oqarpoq. Qeqqani Maniitsumi Kangerlussuarmilu ukiortaarsiorluartoqarsimavoq. Taamaattoq Sisimiuni illuni eqqissiviilliortoqalaaraluarluni imigassartorsimallutik biilertut pingasut politiinit tigusarineqarsimasut Qeqqani politiit pisortaat Johan Davidsen Qanoruumut oqarpoq. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata ukiortaami oqalugiarnermini naalagaaffeqatigiinnut pisarnermisut inuulluaqqusivoq. Nunatsinnullu tunngatillugu oqalugiaamini erseqqissaatigaa nunatta aningaasaqarniarnera politikkikkullu aqutsineq ilungersunartorsiorfiusimasoq. I det forløbne år har Grønland oplevet både politisk søgang og økonomiske udfordringer. Ukiumi qaangiutilersumi Kalaallit Nunaat politikkikkut nujummannartorsiorfiusimavoq. Taamatullu aningaasaqarnikkut ajornartorsiuteqarsimalluni. Ajornartorsiutit taakku atugaalernissaat ukiup ataatsip matuma siorna takorloorneqarsinnaasimanngillat. Taamaattumik neriuutigaarput ukioq nutaaq tassaassasoq kalaallinut inuiaqatigiinnut nutaamik aallartiffissaq. Dronning Margrethe aappaat oqarpoq imalu nangilluni: Naak ajornartorsiutit annertugaluartut taamaattoq kalaallit uumammik pisumik inussiarnersuunerat qiimasuunerallu allanngunngillat. Tamanna takutinneqarpoq kunngissakkut ilaqutariit tamarmiullutik Kalaallit Nunaannut tikeraarnerisa nalaani. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip pernaammik ukiortaami oqalugiarnermini anguniakkat assigiinngitsorpassuit eqqartorpai. Minnerunngitsumillu tatiginnileqqinnissaq anguniarneqartussanngortoq oqaatigalugu. Ukioq ataaseq affarlu qaangiutiinnartut qinerseqqinneq. Qinerseppasilerpugut. Tatiginnikkunnarnermik pisoqarfiusutut eqqaamaneqartuaannassasoq Kim Kielsenip siulliullugu oqalugiarnermini oqaatigaa. Taamaattumik Naalakkersuisut nutaat maniguullutik, ilungersorlutik, sulillutik minnerunngitsumillu pitsaasumik angusaqarlutik tatiginninnerup atuutileqqinnissaanut tunngavissat qulakkeerniarpaat. Ataatsimoorneq, toqqissisimaneq ineriartortitsinerlu naalakkersuisooqatigiilersut ukiuni sisamani tulliuttuni suleqatigiinnerminni tunaartarissavaat. Piffissami inuiaqatigiit akornanni pasillernermik toqqissisimannginnermillu imaqartunik nalaataqareernitsinni tunaartarisat ataqqilluinnarlugit inuiaqatigiittut pisariaqartippugut. Suliffeqarfinnik inerisaanissaq ineriartortitsinissarlu anguniakkanut ilaapput. Qularnanngitsumillu aningaasarpassuarnik naleqartussaavoq. Nuummi umiarsualiviup allilerneqarnissaa suli sulissutigaarput. Saniatigullu mittarfiit pioreersut marluk allilerneqarnissaat kiisalu allanik marlunnik nutaanik mittarfinnik sanaartornissaq sulissutigissavagut. Aammalu Kangerlussuarmi talittarfik nutaaq anguniagaraarput. Aalisarneq inuussutissarsiornermi aningaasarsiornermilu pingaaruteqarpoq. Inerisaqqinnissaanullu Naalakkersuisut periarfissiiniarput. Qitiutinneqartut tassaapput aningaasaqarneq, tunisassiorneq aamma suliffissaqartitsiniarneq. Nunarsuarmi nerisassanik pisariaqartitsineq atuuttuartussaavoq. Uagut tassunga atatillugu aalisakkanik pilersuisinnaalluarpugut. Nunatsinnilu utoqqalineq nuannersuussasoq Naalakkersuisup siulittaasuata angorusuppaa. Utoqqalinersiallit tamarmik inooqataasup isertai apeqqutaatinnagit tunngaviusumik utoqqalinersiaqalersinnaalissapput aammalu utoqqaat saniatigooralugu isertagaqarnissamut periarfissaat pitsanngorsarneqassapput. Qaasuitsup Kommunia avinneqarnissaa oqallisaangaatsiarsimasoq piviusunngortinneqarnissaa sulissutigineqartussanngorpoq. Suliaqarnermi tassani kommunit kattussuunneqarnerannut 2014-imi aggustimi aallartinneqartumut tunngatillugu suliap ingerlannerata inaarsarneqarnissaa eqqaamassavarput. Taamaalilluni ukiumi nutaami naalakkersuisunngorlaat pimoorussamik sulinissartik neriorsuutigaat. Qatajaatsumik naalakkersuinikkut ingerlatseqarnissaa pisariaqarpoq, oqaatigisagullu ilumoorutissavagut, oqarlu kisimi sulissanngilaq. Soorunami timitalimmik malitseqartassaaq, kalaallillummi tamanna immini ilisimalluarpaa. Naalakkersuisut siulittaasuannit kommunini borgmesterinut. Nunatsinni borgmesterit ukiortaami oqalugiarmata mittarfiit, aqqusiniornissarsuit, aatsitassarsiornissallu isumalluarfigalugit ilaatigut oqalugiaatigaat. Kommuneqarfik Sermersooq kommuninut allanut naligiisaarinermi millionerpassuarnik pilliuteqaraluartoq Qeqertarsuatsiaani rubinisiorfeqalernissaa isumalluarfigalugu borgmester Asii Chemnitz Narup ukiortaami oqalugiarami oqarpoq. Inunnut 80-inut siunissaq aamma qaamanerulertussaavoq. Taakku Kommuneqarfik Sermersuumi Qeqertarsuatsiaani rubinisiorfik ammarneqarpat sulilertussaammata. Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaa anguniarneqassasoq Naalakkersuisut isumaqatigiissutigimmassuk isumalluarfigalugu Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen ukiortaami oqalugiarnermini ilaatigut oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiilersunit isumaqatigiissutigineqartumi mittarfiup piviusunngortinneqarnissaata qulakkeerneqarnera imaannaanngitsutut nuannaarutissatullu isigaarput. Ilulissani aamma takinerusumik mittarfiliortoqartariaqarnera Qaasuitsup Kommuniani borgmester Ole Dorphip oqalugiaamini eqqaasaasa ilagaat. Taamaattumik Qaasuitsup Kommuniata kommunip aningaasatigut ineriartortitseqataasinnaanera Ilulissat timmisartoqarfiata allineratigut nunatsinnut tamarmut iluaqutaasussatut ineriartortitsinissaq nerunaateqartoq piusorsiortuusorlu takusinnaavaa. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqquserniortoqarnissaanut pilersaarut iluatsissasoq neriuutigalugu Qeqqata Kommuniani borgmester Hermann Berthelsen ukiortaami oqalugiarami aamma oqarpoq. Inuussutissarsiornikkullu periarfissat suli annertunerujussuanngussapput Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqqusernup sananeqarnissaa piviusunngortinneqarpat. Folketingimut ukioq manna qinersisussanngorpugut. Tunngaviusumimmi inatsit naapertorlugu, tassa Grundlovi malillugu, kingusinnerpaamik septembarip ulluisa 14-ianni statsministeri Helle Thorning-Schmidt qinersinissamik suaaruteqassasoq allaqqavoq. Qaqugu qinersisoqassanersoq Helle Thorning-Schmidtip qaqugukkulluunniit suaarutigisinnaavaa. Tassa kingullermik Folketingimut 2011-mi qinersisoqarpoq. Folketingimi ilaasortat Danmarkimiit 175-iupput, nunatsinniit Savalimmiuniillu immikkut marlunnik ilaasortaatitaqartoqarluni. Saamaaseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq pisariaqanngitsutut nalilerneqarnera isumalioqatigiissitamit ilaasortanit illuatungilerneqarpoq. Nunasiaataanerup nalaani namminersornerunerlu eqquneqannginnerani pisimasut saamaassutigineqarnissaat pisariaqartinneqartoq saamaaseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitamit nalilerneqarpoq. Nunattalu oqaluttuarisaanerani kalaallit immikkut qaqilerneqarluni oqaluttuarineqaqqittariaqartoq isumalioqatigiissitamit ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Saamaaseqatigiinnissamullu isumalioqatigiissitap pisariaqartinneqarnera naqissuserlugu. Det er vores indtryk, at det er en bestemt gruppe, aldersgruppe, som har haft størst behov for den her forsoningskommission. Ukioqatigiiaat aalajangersimasut saamaaseqatigiinnissamik isumalioqatigiissitamik pisariaqartitsinerpaasut maluginiarparput. Taakkuupput 50-ikkunni, 60-ikkunni, 70-ikkunnilu namminersorneruneq eqqunneqannginnerani allannguinermik annertuumik misigisaqarsimasut, allannguinerit kalaallit imminut isiginninnerannut inuunermullu isiginneriaasiannut sunniuteqartoq. Uangalu isumanni taakkuupput tamatumunnga pisariaqartitsinerpaat. Apersorneqartoq tassaavoq Claus Georg Hansen. Utoqqatsissutigissavarput atinik allattuissuterput ajoquteqarmat. Nuummi ukiutoqarnissaanut qilanaarineqarluartartut ilagaat Nuummi ilinniartut Nuummiullu Arsaffimmi arsaattarnerat. Ippassaani arsaanersuaq atagu takulaariartigit. Ukiutoqqami arsaattarneq illoqarfinni assigiinngitsuni qangaaniillu ingerlanneqartarsimavoq. Nuummili Arsiffimmi arsaattarneq allanit immikkuullaarnerulluteqarpoq. Siusinnerusukkut GSS aamma Nuuk ukiutoqqami maani Narsarsuarmi arsaattarnikuupput, taamanikkut GSS ilaasortai ataatsimuugallarmata ilinniarfissuup eqqaani tamarmik najugaqarlutik. Ukiullu ingerlanerini ilinniartut illoqarfigisaminnut juullisioriartortalernerisa kingunerisaanik ukiutoqqami arsaattarneq taamaatitinneqarsimagaluarpoq. Ukiut 25 matuma siornatigut eqqarsaatigilersimavarput taanna arsaattarneq ingerlatileqqinniarlutigu. Arsaannerlu ukiutoqqami aliikkutarinerullugu ingerlanneqartarmat muminnermi nillarsaasilaarnissaq pingaartinneqartaqaaq. Arsiffimmillu ukiutoqqami arsaattarnerup raatiukkut aallakaatinneqartarnera nuannarineqarluartartut ilagaat. Taassuma GSS-ikkormiut sineriamminngaanneersuusarput ilaa. Aallakaatitsisummi arsaattunik illersuerpalaartarnerat tusarnaartumik nuannarineqaannartarpoq. Ukiutoqqamilu arsaattartunut imaaliallaannaq ilaasortanngortoqarsinnaannginnera suli aalajangiusimaneqarpoq. Taamanillu oqarpugut massakkut taamanikkut tassa første holdiusinnaajunnaarnikut GSS-imilu Nuummilu imminnut unammisassasut. Taannalu tassa massakkut ukiut 25-issaa ingerlapparput. Ukiutoqqami arsaanermi Nuuk arfineq-marlunnik isertitsilluni ajugaavoq GSS marloraartoq. Ilanngutassiami apersorneqartoq tassaavoq Jens Lennert. Aqagu arfininngornermi silassamik ilimasaarut. Naqitsiniissaffik Kujataaniit aallartittumik kitaata sineriaani avannamut siaruakiartussaaq. Taassumalu malitsigisaanit nunatta kujataatungaani nuiassaaq nittaallertassallunilu. Kangisimmik kujasimmilluunniit anorlerinnguuttartussamik suffarisitissallugu. Kitaata avannarpasinnerusuani panernarnerussaaq sumiiffiillu ilaanni allaaqissaaq ullullu ingerlanerani kujasi kangisimmik suffarissartulissalluni. Naqitsiniissaffiit Tunup kujasinnerusuaniittut tamaani suli nujatitsigallassapput nittaatitsillutillu. Illoqqortoormiunili sila qatsungassaaq allaaqilluni issillunilu. Ukioq manna Qanorooq siulleq naanialissavarput. Ataasinngorpat nalinginnaasumik Qanorooq aallakaatittalissavarput. Naggassiutigissavagut ukiortaami assilisat sapaatip akunnera naalluarisiuk. Ukiortaami pilluaritsi. Ukiortaami tamassi pilluaritsi.